100% ছাড়। হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়। আর মেগা ড্রতে দুই দম্পতির জন্য গোয়াতে হানিমুন প্যাকেজ, সব পাবে। ও মা, এ তো দারুণ খবর গো। হ্যাঁ, আর বিয়ের গয়নার প্যাকেজ। 20 নভেম্বর থেকে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারিতে শুরু হয়েছে বিবাহ মঙ্গল উৎসব, যেখানে সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, আর মেগা ড্রতে দুই দম্পতির জন্য গোয়াতে হানিমুন প্যাকেজ, সব পাবে। ও মা, এ তো দারুণ খবর গো। হ্যাঁ, আর বিয়ের গয়নার প্যাকেজ শুরু মাত্র 1 লক্ষ টাকা থেকে। তো আজই চলো রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Again, on Saturday night, a Tiprasa youth lost his life in an accident. The deceased name is Biswahari Jamatia. This incident took place in Udaipur Bandua area. Drinking water is one of the main problems of the citizens of Teliamura municipality area. However, the problem of drinking water of Teliamura residents will be solved within 1 year, said MLA Kalyani Saha Roy. Students have not even a month of exam. Among them, from the headmaster to the teachers and the students who are suffering from the teacher crisis in Nabkumar Chaudhary Para High School located in Manaipathar, the headmaster demanded that the ratio of teachers to the students should be adjusted immediately in the school. A deputation is going to be given to the Mungiakami Fishery Office on the 24th at the initiative of IPFT East Division of Teliamura Subdivision. A press conference was organized on Saturday in view of this deputation. Shilpi Guru and National Awards were organized on Bamboo Conference Hall at Lichubagan in the capital on Saturday. Minister Santana Chakma attended the event as a chief guest. Last Wednesday, Subhas Mahajan, storekeeper of the Food Department and Public Protection Department, lost his life tragically while on duty in an accident in Damdama area of Sabroom. Minister of Food and Public Procurement Sushanta Chowdhury visited the deceased worker's home on Friday and expressed his condolence to the family. Bringing to you the news of the day. Again, on Saturday night, a Tiprasa youth lost his life in an accident. The deceased name is Biswahari Jamatia. This incident took place in Udaipur Bandua area. The incident of accident cases has never end in the state of Tripura. Once again in Udaipur, Bandwar area, a Tiprasa youth named Biswahari Jamatia lost his life in an accident on Saturday night. According to the news, the local people of that area saw Biswahari in a bloody state lying on the road. After that, locals informed the five fire personnel. Biswahari Jamatia was taken to Gomati District Hospital by the fire service personnel. However, the doctor on duty declared him dead. আজকে বিশ্বহরি জমাতিয়া নামে একজন, উদয়পুর fire service থেকে আনা হয় একজন রোগী। ওনাকে যখন আনা হয় তখন কোনো পালস, বিপি কিছুই পাওয়া যায়নি। ওনাকে ব্রট ডেড অবস্থায় আনা হয়েছে। তো আমরা এক্সামিন করে দেখেছি যে ইসিজিতেও কিছু নেই, আর ওনার কোনো ভাইটালস পাওয়া যায়নি। এটা কি স্যার এখন ময়নাতদন্ত করা হবে নাকি স্যার? হ্যাঁ, ময়নাতদন্তের জন্য আমরা পুলিশ ইনফর্ম করে দিয়েছি। Fire service sir কিছু কইছেন স্যার, কিভাবে কি হইছে এইসব? ফায়ার সার্ভিসকে জিজ্ঞেস করলাম, ওরাও বললো কোনো response. Reported by Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. Drinking water is one of the main problems of the citizens of Teliamura municipality area. However, the problem of drinking water of Teliamura residents will be solved within 1 year, said MLA Kalyani Saha Roy. There is an intake well in the river Khowai at Sukantopali in Teliamura. From there, the water is being purified at Kamraj Maidan water treatment plant through pipes, and water is being supplied to homes from three overhead tanks. The intake well at Sukantopali is unable to store water due to sand coating in the river, and water from the Khowai barrage at Chakma Ghat is blocked. As a result, the water problem is increasing day by day for the residents of Teliamura village. However, this problem of Teliamura Town Council resident is going to be solved soon. After the arrival of BJP in 2018, the then Teliamura Municipal Council took initiative to solve this major problem of Teliamura state. Plans were taken to build an intake well on the other side of the gate of Chakma Ghat barrage, where the water is stored, to bring water to the treatment plant. And the problem of drinking water of Teliamura residents will be solved within 1 year, said MLA Kalyani Saha Roy. জানেন, বর্তমানে চাকমাঘাটে ব্যারেজের কাছে খোয়াই নদীর উপর তেলিয়ামুড়া পুর পরিষদকে নিরবচ্ছিন্নভাবে জল দেওয়ার জন্য একটা water intact plant তৈরি করা হচ্ছে এবং ওয়াটার ইনটেক প্ল্যান্টটি জলের নিচে থেকে উপরে অলরেডি উঠে গেছে এবং আমাদের এর জন্য রাজ্য সরকার 5 কোটি 51 লক্ষ টাকা বরাদ্দ করেছে। আমরা জানি, আমি বিগত 6 বছর যাবৎ দেখছি তেলিয়ামুড়া পৌর পরিষদ এলাকায় আমরা নিয়মিত জল দিতে পারছি না, কারণ বিগত সরকারের সময়ে যেখানে ওয়াটার প্ল্যান্টটি তৈরি করা হয়েছে, সেই ওয়াটার প্ল্যান্টটি থেকে নদীর জল, নদীর গতিমুখ পরিবর্তন হয়েছে। আমরা প্রতিনিয়ত ড্রজার দিয়ে বালু খুঁড়ে তারপর জল বার করে মানুষকে জল দেওয়ার চেষ্টা করছি। আমি তেলিয়ামুড়া পৌর পরিষদ এলাকার সমস্ত নাগরিকদের কাছে অনুরোধ করব, আমাদের আর একটি বছর সময় দিন ম্যাক্সিমাম। তার মধ্যেই আমাদের ওয়াটার ইনপ্ল্যান্টের কাজ শেষ হয়ে আমরা প্রতি ঘরে পাইপলাইনের মাধ্যমে নতুন করে পাইপলাইন সংযোগ করে দুবেলা জল দেওয়ার ব্যবস্থা করছি। কারণ চাকমাঘাট ব্যারেজে সব সময় জল থাকে, বর্ষা, খরা, সব সময় এই জায়গাতে জল থাকে। এজন্য আমরা নিয়মিত জল দেওয়াকে গ্যারান্টি আমরা দিতে পারছি। বর্তমানে যে অসুবিধা হচ্ছে সেটা সাময়িক, আমাদেরকে আরেকটু সময় দিন। আপনাদের চাহিদা আমরা পূরণ করব। আমাদের সরকার সেই বিষয়ে অত্যন্ত আমাদের সচেতন এবং সচেষ্ট, আপনাদেরকে কিভাবে সেই জলের পরিষেবাটা দেবে জল জীবন মিশনের মাধ্যমে। আচ্ছা, এটা কত কোটি টাকার কাজ এবং ঠিকাদার কে কাজ 5 কোটি 51 লক্ষ টাকা অর্থ বরাদ্দ হয়েছে। ঠিকাদার আমাদের তেলিয়ামুড়া মোহরছড়ার, উনি কাজ করছেন, ওনার নাম বিশুচরণ বাবু, উনি করছেন কাজ। এর আগে পাঁচটা কল হয়েছে, কোনো কন্ট্রাক্টর সেটাতে বিড করেননি, বিডে অংশগ্রহণ করেননি, কিন্তু বিশুচরণ বাবু সেই বিডে অংশগ্রহণ করে তিনি পেয়েছেন কাজটা এবং তিনি খুব দ্রুততার সঙ্গে এই কাজটি করছেন। Further, she also said that 5 crore 51 lakh rupees has been allocated for this project. Reported by Hiranmoy from Teliamura, Chini Khorang. Students have not even a month of exam. Among them, from the headmaster to the teachers and the students who are suffering from the teacher crisis in Navkumar Chaudhary Para High School, located in Manaipathar, the headmaster demanded that the ratio of teachers to the students should be adjusted immediately in the school. শিক্ষক চাই, শিক্ষক চাই, শিক্ষক চাই, শিক্ষক চাই। For a long time, the students of Nabkumar Chowdhury Para High School of Manaipathar ADC village area, there is a shortage of teachers. The total number of students from first class to 10th class is 291. ADC village area, but mixed population. At present, the number of teachers is six from the first class to the 10th class. One of these six received, repeat, one of these six received a recent transfer directive. He is a science teacher. In view of the transfer of the science teacher, the students are expressing their displeasure while reacting in front of the media. According to them, classes have been going on for a long time with six teachers. Among them, one of their science teachers received transfer orders. Now, there are five teachers in the school. How to study with five people? Question them. আমাদের স্কুলে নবকুমার উচ্চ বিদ্যালয়ে 1 থেকে 10 পর্যন্ত ছয়জন টিচার, সায়েন্সের টিচার একজন ছিল, সেও বদলি হয়ে গেছে। এক সপ্তাহের মধ্যে আমাদের স্কুলে সায়েন্সের টিচার চাই, না হলে আমরা রাস্তা অবরোধ করতে বাধ্য হব। সায়েন্সের টিচার ছিল, তাকে বদলি করে দেওয়া হয়েছে। আমাদের স্কুলে এখন আর কোনো সায়েন্সের টিচার নেই। টোটাল পাঁচজন teacher. Santosh Debbarma, the headmaster of the school, raised the same issue. He also said that there is only one teacher in the primary section. The examination of the students is going to start from next February. How to finish the syllabus with less teacher in this period, five teachers? He drew the attention of the department and asked to transfer teachers from other schools to bring consistency of teacher to student ratio. মনেপাথর নবকুমার উচ্চ বিদ্যালয়ের SMC chairman. তো বেশ কিছুদিন আমাদের এই বিদ্যালয়ে কি নাম, কি নাম? আমার নাম সজ্জিত কুমার পাল, বাড়ি মনেপাথরি। আমাদের এই বিদ্যালয়ে অনেকদিন ধরে শিক্ষক স্বল্পতা, প্রাইমারি সেকশন মাত্র একজন টিচার এবং হাই স্কুলে আছে পাঁচজন। তার মধ্যে সায়েন্সের টিচার একজন ছিল, শুনলাম আজকে উনি রিলিজ হয়ে যাচ্ছেন। তো এখন মাত্র চারজন টিচার, চার একে পাঁচজন টিচারে একটা হাই স্কুল কী করে চলবে? তার জন্য ছেলেমেয়েরা মানে আগামী দিন পরীক্ষা, 16 তারিখ থেকে পরীক্ষা শুরু হবে। তো এখন নিরাশায় ধুঁকছে। আমাদের এই গ্রাম অঞ্চলে কোনো নাই প্রাইভেট টিউশন, একমাত্র স্কুলের উপরে নির্ভরশীল আমাদের। তাই আমি এই মাননীয় শিক্ষামন্ত্রীর কাছে বিনীত অনুরোধ করছি, আমাদের এই বিদ্যালয়ে যেন অতি সত্বর শিক্ষক দিয়ে আমাদের এই মনেপাথর প্রত্যন্ত এরিয়া, এডিসি ভিলেজে আছি আমরা, আমাদের এই আশা যেন পূর্ণ করে। Now the matter to be seen is the relevant department to take action. Bureau Report, Chini Khorang. A deputation is going to be given to the Mungiakami Fishery Office on the 24th at the initiative of IPFT East Division of Teliamura Subdivision. A press conference was organized on Saturday in view of this deputation. The IPFT East Division Committee has conducted a press conference today on Saturday on behalf of the IPFT team. A deputation will be given to Mungiakami Fishery Office. It was alleged that Mungiakami Fishery Department officials are acting on their own accord, ignoring the development work orders by Mungiakami Block Chairman Sunil Debbarma. As a result, the real beneficiaries are deprived. Opposing this kind of work, this deputation will be given on behalf of the IPFT team to the fishery office under Mungiakami Block on January 24. Bwskang 24 tarik 2024, chwng party IPFT Teliamura East Division, chwng chini Maharanipur Fishery Department ni Superintendent thani o chwng kaisa deputation rinani thang tongo. Tamle himba chwng je IPFT BJP jut sorkar tongmani sotteo chwng je jotonino manthai hisabe, gonotontro hisabe, manthai hisabe, jotoni manthai sokthai tongo hisabe chwng tini jotonono support khaiwi chwng chini o Mungiakami BHC chairman mangwnang Sunil Debbarma jotonono sothik babe je fishery doptor ni je manthai sokthai tongmani abo bili bonton khlai tongo. Kintu bili bonton khlai tongmani sottebo tini a je fishery department ni je superintendent bo abono deny khaiwi, bo abono mani yabwi, bo tini bektigoto bo eko bumung list khaiwi, bini no khai cancel khaiwi, tei kubuini bini bektigoto bumung no riwi bo tini a jaga o a manthai sokthai no bo seplai tongo, bo nijiso bo bumung ri abo hai khe samung tang tongo. Aboni bagwi no chwng tini Teliamura East Division IPFT party chwng siddhanto nakha, agami 24 2024 o chwng a fishery office o chwng deputation rinani bagwi chwng baidho ma wngkha. Reported by Biplab from Teliamura, Chini Khorang. Shilpi Guru and National Awards were organized on Bamboo Conference Hall at Lichubagan in the capital on Saturday. Minister Santana Chakma attended the event as a chief guest. On Saturday, in the presence of Minister Santana Chakma, Shilpi Guru and National Awards were organized at Bamboo Conference Hall in Lichubagan in the capital. The minister talks to bamboo artists these days. Hear from artists about their pros and cons. Minister Santana Chakma told the media later that she discussed with the artists how to take the bamboo industry forward. আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য শিল্পের ক্ষেত্রে যাতে আরো এগিয়ে যায়, যাতে করে আমাদের শিল্প হারিয়ে না যায়। আমরা চাই আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য সমস্ত দিক থেকে এগিয়ে যাক এবং শিল্পকে আমরা গুরুত্ব দিচ্ছি। তার জন্য আজকে আমাদের যে শিল্পগুরু যারা রয়েছেন এবং ন্যাশনাল অ্যাওয়ার্ড যারা পেয়েছেন, আমাদের যতটুকু আমাদের গভর্নমেন্টের আমরা যতটুকু আমরা পেয়েছি হিসাব, সেই অনুসারে আমরা যাদেরকে পেয়েছি আমরা দেখেছি, আজকে এখানে উপস্থিত হয়েছি এবং তাদের সঙ্গে কথাবার্তা বলছি এবং শিল্পকে এগিয়ে নেওয়া যাওয়ার জন্য তাদের সঙ্গে কথাবার্তা বলছি এবং কিভাবে আরও আমরা ওনাদের অনুপ্রেরণা দেওয়া যায় এবং সকলে মিলে আমরা ত্রিপুরাকে এক উন্নত ত্রিপুরা গড়তে চাই, তার জন্য আজকে আমরা সবাই এখানে মিলিত হয়েছি এবং তাদেরকে সম্মাননা আমরা দিচ্ছি সেটাই। দেখা গেছে কিছু কিছু শিল্পীদের তরফ থেকে বেশ কিছু অভিযোগ, এই ব্যাপারটা কিভাবে দেখছেন বা কি কতটা মিটিগেট করার কি পরিকল্পনা আপনার? অ্যাকচুয়ালি ওনারা যেভাবে বলেছেন, 1980-র আগ থেকে ওনারা আলোচনা করেছেন, সেই দিক থেকে বলতে গেলে তখনকার আমার সময় আমার জন্মই হয়নি। তো এখন আমাদের সরকার আসার পরে আমরা চেষ্টা করছি শিল্পকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য। তার জন্য আজকে ওনাদের সঙ্গে আমাদের মিলিত হওয়া এবং তাদের প্রতিভাগুলো আমরা জানছি, কি কি ওনারা করছেন, বর্তমানে ওনারা কি করছেন এবং আমরা আমাদের তরফ থেকে, সরকারি পক্ষ থেকে কি কি সহযোগিতা করতে পারি এবং ওনাদের থেকে আমরা আরও কি সহযোগিতা পেতে পারি, সকলে একত্রিত হয়ে কিভাবে আরও আমাদের শিল্পকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া যায় এবং ত্রিপুরাকে আত্মনির্ভর করা যায়, সেই উদ্দেশ্য নিয়ে আজকে আমরা এখানে মিলিত হয়ে আছি এবং ওনাদেরকে আমরা চেষ্টা করছি, ক্ষুদ্র আমরা সম্বর্ধনা দেওয়ার চেষ্টা করছি এবং ওনাদের অনুপ্রেরণা নিয়ে অন্যরাও যাতে জানার চেষ্টা করে, অন্যরাও যাতে করে আরও শিল্পর দিকে এগিয়ে আসে। কেননা যুব সমাজকে জাগ্রত আরও করতে হবে, শিল্পকে আরও ইন্টারেস্ট যাতে ওনাদের বাড়ে, সেদিকে আমরা চাই, প্রত্যেকেই যাতে এগিয়ে আসে। যুব সমাজ যদি এগিয়ে আসে, তাহলেই আমাদের সম্ভব হবে আরও শিল্পকে ত্বরান্বিত করা এবং আমরা অতি দ্রুত আমাদের ত্রিপুরা স্টেটে শিল্পকে বড় শিল্প স্টেট হিসেবে আমরা গড়ে তুলতে পারবো। আমি আশাবাদী সকলের সহযোগিতায় আমরা সেই শিল্পকে ত্রিপুরা রাজ্যে আরও এগিয়ে নিয়ে যেতে পারবো। ধন্যবাদ। Reported by Pranab from Agartala, Chini Khorang. Last Wednesday, Subhas Mahajan, storekeeper of the Food Department and Public Protection Department, lost his life tragically while on duty in an accident in Damdama area of Sabroom. Minister of Food and Public Procurement Sushanta Chowdhury visited the deceased worker's home on Friday and expressed his condolence to the family. Subhas Mahajan, a storekeeper of the Food and Public Procurement Department, lost his life on duty in a tragic accident in Damdama area of Sabroom last Wednesday. On Friday evening, Minister of Food and Public Supply Department Sushanta Chowdhury accompanied the Director of Food and Public Supply Department to the residence of late Subhas Mahajan. Minister Sushanta Chowdhury met the bereaved family of late shopkeeper Subhas Mahajan and expressed his deepest condolences. Minister Sushanta Chowdhury pledged to stand by the family of late Subhas Babu in this difficult time and voluntarily gave 3 lakhs of money to his family. খুব দুঃখজনক ব্যাপার, ঘটনা, যে আমাদের food ডিপার্টমেন্টেরই অধীন কর্তব্যরত অবস্থায় store keeper Subhash মহাজন গত পরশুদিন সেখানে একটা দুর্ঘটনার শিকার হয় এবং তার মৃত্যু ঘটে, আমরা শুনতে পারি। এবং তৎক্ষণাৎ এখানে ডাইরেক্টর ফুডও আছেন, director, additional director, আমরা সহ বসে আমরা সিদ্ধান্ত করি যে যেহেতু কর্তব্যরত অবস্থায় তার মৃত্যু ঘটেছে, আমরা দপ্তর তার পাশে রয়েছি এবং তার পরিবার পরিজন যাতে আগামী দিনে অন্ধকারের মধ্যে পড়তে না হয়, সেটা আমরা লক্ষ্য রাখবো, সেই ব্যবস্থা আমরা গ্রহণ করব। এবং আজকে আমরা দপ্তরের director, additional director সহ এখানে এসডিএম সাবরুম, আমাদের প্রাক্তন বিধায়ক শঙ্করবাবু, এখানে শান্তিপ্রিয় ভৌমিক, তাপসবাবু, এরা প্রত্যেকে আমরা এখানে আছি। এবং দপ্তরের তরফ থেকে তাদের প্রাথমিক কার্য, শ্রাদ্ধ শান্তি কাজের জন্য আমরা 3 লক্ষ টাকা একটা ড্রাফট তাদের হাতে আমরা তুলে দিয়েছি। এবং আমরা আশ্বস্ত করতে চাইছি পরিবারকে যে আগামী দিনে রাজ্য সরকারের নিয়ম অনুযায়ী যে ডাইং হার্নেস, সে ডাইং হার্নেসের মধ্য দিয়ে আমরা এই পরিবারের একজনকে চাকরি প্রদান করব সরকারিভাবে। তো এটা পরবর্তী সময়ে আমরা করব, কিন্তু বর্তমানে আমরা এটুকু আশ্বস্ত করতে চাইছি যে আমরা পরিবারের পাশে রয়েছি, দপ্তর এবং রাজ্য সরকার পরিবারের পাশে রয়েছি এবং আগামী দিনে যাতে তারা সুন্দরভাবে তাদের পরিবার প্রতিপালন করতে পারেন, কারণ যে চলে গেছেন তিনি আর আসবেন না। এবং এটা অত্যন্ত দুঃখজনক ঘটনা যে দায়িত্ব পালন করতে গিয়ে কর্তব্যরত অবস্থায় তার দুর্ঘটনার শিকার হতে হয়েছে এবং তাকে মৃত্যুবরণ করতে হয়েছে, স্পট ডেড হয়েছেন উনি। তো স্বাভাবিকভাবে এটা হৃদয় বিদারক ঘটনা। তাই আমরা সমবেদনা জানাতে এসেছি এবং আশ্বস্ত করতে এসেছি যে আমরা পরিবারের পাশে আছি, আগামী দিনে সমস্ত ধরনের ব্যবস্থা আমরা করব। Apart from this, the food minister assured a government job very soon to a member of Subhas Babu's family in the state government's Die in Harness scheme. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the state and the nations, keep watching Chini Khorang. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। দিদি লাখপতি ত্রিপুরার অগ্রগতি। ত্রিপুরা গ্রামীণ জীবিকা মিশন, গ্রাম উন্নয়ন দপ্তর, ত্রিপুরা সরকার কর্তৃক আয়োজিত 18 আঞ্চলিক সরস মেলার শুভ উদ্বোধন 29 ডিসেম্বর 2023 হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে। 12 দিন ব্যাপী আয়োজিত এই মেলায় আপনাদের সবার সাদর আমন্ত্রণ। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once more, let us look at the headlines of the day. Again, on Saturday night, a Tiprasa youth lost his life in an accident. The deceased's name is Biswahari Jamatia. This incident took place in Udaipur Bandua area. Drinking water is one of the main problems of the citizens of Teliamura municipality area. However, the problem of drinking water of Teliamura residents will be solved within 1 year, said MLA Kalyani Saha Roy. students have not even a month of exam. Among them, from the headmaster to the teachers and the students who are suffering from the teacher crisis in Nabkumar Chaudhary Para High School located in Manaipathar, the headmaster demanded that the ratio of teachers to the students should be adjusted immediately in the school. A deputation is going to be given to the Mungiakami Fishery Office on the 24th at the initiative of IPFT East Division of Teliamura Subdivision. A press conference was organized on Saturday in view of this deputation. Shilpi Guru and National Awards were organized on Bamboo Conference Hall at Lichubagan in the capital on Saturday. Minister Santana Chakma attended the event as a chief guest. Last Wednesday, Subhas Mahajan, storekeeper of the Food Department and Public Protection Department, lost his life tragically while on duty in an accident in Damdama area of Sabroom. Minister of Food and Public Procurement Sushanta Chowdhury visited the deceased worker's home on Friday and expressed his condolence to the family. Bringing to you the news of the day. Remembering the death anniversary of TSF founder General Secretary late Nagendra Jamatia, today on Saturday, the officials of TSF has given a tribute and honor by lighting a candle in his statue at Khumulwng. While speaking to reporters, the present General Secretary of TSF, Hamalu Jamatia, said that they are very grateful to have such a great leaders in the past that has achieved many tremendous work, and his contribution for the welfare of the Tiprasa people is not to be forgotten. Hamalu Jamatia further said the TSF will keep serving for the people under his ideology and will continue the incomplete movement of late Nagendra Jamatia in future. Chwng tini oro chini founding TSF ni General Secretary late Nagendra Jamatia ni thwimani salno chwng muito khlaiwi chwng tini oro boni statue bwskango chwng bono borom rwlainani phailaijak. Chwng TSF ni wngwi chwng boni family tei boni jotto jaiti gusti tei Tripura hasteni lukurokno chwng chini hamjakma tei kha kaham yapharo. Chwng TSF belaino kwpal kaham, borok hai leader chwng makha tei Tripura hasteni lukurokbo borok hai leader kaham manwi bo athukri wngwi dophani bagwi samung khai kwlangmani bagwi chwng belaino kungchugo. Tei bwskangni salo chwng kha khaio je chwng TSF boni je samung pailangya samungrokno TSF ni je imang chwng amo bwskango chwng agogwi samung khlai mangano hwnwi. Boni bagwi lukurokno chwng omo koinai bwskangni salo nirokbo omthai athukirirokno muito khlaiwi nirokbo borom rwgani bagwi chwng omono koinai. Nukhungrokno tei waisa chwng hamjakma yapharo tei family rokno chwng belaino kuchukni borom rwgwi chwng TSF ni wngwi chwng hamjakma tei chibai yapharo. Bo thwina swkang TSF ni pore bo tai tam tam khailangkha? Bo TSF ni founding general secretary, first general secretary homano. Boni pore khe bo minister bo wngkha, and bo MLA bo wnglangkha. Chwng naina khe hwnkhe, if I am not wrong, bo five time bo MLA chalangkha tei one time minister wngkha. Boni bagwi chwng TSF belaino kungchugo. Omthai khe chwng athukri, chwng TSF ni kaisa founding general secretary bo dophani bagwi chati wngwi bo samung khai kwlangmani. Boni bagwi chwng belaino tongthokjak tei boni samung pailaiya samung imangrokno chwng TSF bwskangni salobo chwng je mansak chwng khaiya hwnwi chwng kha khaio. Hwnkhe tini oro sab sab phai manjak phaikha? Oro chini central ni leaders tongo, chini president, tei chini vice president, chief organizing secretary, tei chini organizing secretary, tei chini divisional ni Sodor East ni executive member bobo tongo. Boni bagwi oro twlwk twlwk phai tongo chini members rok tei chini je leaders rok borokno bo chwng sajak, borok sok painai tei jani ja chwng chati sogwi chwng bono borom rwlai tongo. Apart from TSF General Secretary Hamalu Jamatia, there were also present the President of TSF, Vice President and other members on this day. Bureau Report, Chini Khorang. TRPC chairperson Patal Kanya Jamatia and Papia Datta went to look away the representatives of Tripura who were invited for the inauguration program of Ram Temple in Ayodhya at the MBB airport on Saturday. The representatives who were invited for the inauguration of Ram Temple in Ayodhya are Maharaj Chitta Debbarma from Santikali Ashram and another priest from Jagannath Bari Temple, including total four people were invited for this auspicious occasion. TRPCL chairperson Patal Kanya Jamatia sent a total of 20 Tiprasa Risha and handcrafted Tripura Sundari Temple as a gift representing the state Tripura. Bai jotono phung kaham. Tini chwng jotono saimango 22 tarik January o Ayodhya o Ram Mondir udbodon wngnani thangwi tongo. Chini dynamic leadership Prime Minister Narendra Modi jini netritwe o hani hukumu mukumu 500 bosorni astha chini bisas kwthang tongma bai a bisas no chwng tini reality o chwng nuknai. Aboni bagwi chini hani wngwi jara chini Sanatan dhormoni twiwi mwtai taino pujigwi tongnai, hukumu mukumu no romwi tongnai, borokni wngwi chini Santikalini chini tamo sinai aroni hoite invite ma kha, belai kheno khatungma singsa Tripura ni bo kaisa representative wngwi aro thangwi tongo, tei borokni logo chwng nukha tei khorokbrwi, boni logi bo Maharaj ni logi bo tei khorokbrwi chwng nukha chini oroni thangnai rok, mwtai pujinai rok. Abo hai khlaiwi Bharat borso ni joto unity, integrity, sara Bharat borso ni joto chini Sanatan dhormo bo manai tongnai rok tini aro sogwinai tei joto bai pal baksa khlaiwi o Ram Mondir ni udbodono sakki wngwi Bharat borso ni national integrity tei Bharat borso ni cultural je heritage abono tei waisa revive khainani thang tongo, a jaga chwng joto samil wngo. On behalf Tripura ni representative borok thang tongo, borokno chwng aswk jora airport jora borokno lamjogwi rohoro tei aroni bagwi bo borokno kok kwcharwi rohoro. Aboni bagwi belai belai khe hambai chini deshbasi tei Tripurabasi jotono no, tani khe sabse badhai deti hai Pradhanmantri ji ko, ye India ek national integrity hai. ये इंटीग्रिटी इंडिया में आज का जो शुभ दिन जो होने जा रही है 22 तारीख को, तो यहाँ पर का सब स्टेट का जो हम लोग का पुजारी, प्रीस्ट है, इन लोगों को एकता करके ये यूनिटी इंटीग्रिटी का जो इतिहास है, इसको फिर से रिवाइव करना जा रही है। तो हम लोग बहुत खुशी है, बहुत बधाई है मोदी जी को। और आज हम लोग का जितना भी साधु संतोषी है, यहाँ पर शांतिकाली का महाराज भी मौजूद थे और हम लोग का अलग-अलग का जो प्रीस्ट है, ये लोग को आज यहाँ पर आया, इन लोगों को सम्मान से हम लोग विदाई देने के लिए आज यहाँ पर मौजूद है। सबाई को नमस्कार। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Officials of Tripura Information Culture Department, Police Department and other responsible departments visited the Assam Rifle Parade Ground on Saturday ahead for the upcoming Republic Day. Assam Rifles is gearing up at the playground for upcoming Republic Day. Preparation have already been completed. Special security arrangements have been made for the event on that day. There will also be special checking arrangements. আমাদের এখানে যে 26শে জানুয়ারির প্রোগ্রাম রয়েছে, সেই প্রোগ্রাম যাতে সুন্দরভাবে হয়, বিগত বছরগুলোতেও যথেষ্ট সুন্দরভাবেই হয়েছে। তো আগামী দিনেও আমাদের যে এই বছরের যে 2024 সালের যে আমাদের 26শে জানুয়ারি রয়েছে প্রজাতন্ত্র দিবস, সেটা যাতে সুন্দরভাবে আমরা সম্পন্ন করতে পারি, তাই জন্য আজকে আমরা আইসিএ দপ্তরের পক্ষ থেকে, পাশাপাশি আমাদের ডিএম অফিসের তরফ থেকে, তারপর পুলিশের তরফ থেকে এবং আপনারা যারা রয়েছেন, আপনাদের সবাইকে নিয়ে আমরা একটা জয়েন্ট ভিজিট করছি, যাতে করে এই যে প্রোগ্রামটা রয়েছে, সেটাকে যাতে আমরা সুন্দরভাবে এবং সাফল্যমণ্ডিতভাবে যাতে আমরা শেষ করতে পারি। কতটুকু প্রস্তুতি হয়েছে? প্রস্তুতি মোটামুটি আমাদের শেষ। আমাদের আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন মাঠে বিভিন্ন আমরা যে কালচারাল দল রয়েছে বা আমাদের যারা প্যারেড যারা করেন, ওনারাও অলরেডি প্র্যাকটিসে রয়েছেন। তো আর বাকি যে ব্যবস্থাপনাগুলো রয়েছে, সেগুলো আমরা ইতিমধ্যেই শেষ করে ফেলবো। অন্যান্য বছরের মতো যেভাবে হয়ে যায়, সেভাবেই শেষ হবে। সিকিউরিটি বিষয়টা নিয়ে কি থাকছে? সিকিউরিটি বিষয়ে যথেষ্ট গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে, যাতে পার্কিংয়ের জন্য আলাদা জায়গা থাকবে, আমাদের এখানে ডিএফএমডি থাকবে, যাতে চেকিং করে ঢোকানো যায়, আই কার্ডের বিষয়গুলো রয়েছে। তো প্রত্যেক কটা জিনিস যেগুলো জেনারেলি হয়ে থাকে, সে সমস্ত বিষয়গুলোই এবারও থাকছে আমাদের নজরে এবং অন্যান্য দপ্তরের নজরেও থাকছে। সবটা যাতে সুন্দরভাবে হয়, সেদিকে আমরা সবাই সচেষ্ট থাকবো। Reported by Pranab from Agartala, Chini Khorang. TRPC chairperson Patal Kanya Jamatia participated in a Swachh Bharat Abhiyan in Amarpur Sarbang Santikali Ashram on Saturday on the occasion of Ram Temple inauguration on 22nd January. Mane khub sundor wngkha, naithok, nainani moto khai sajokha. Agi je Dosoro Raja. Besides participating in a Swachh Bharat Abhiyan under the instruction of Prime Minister, TRPCL Chairman Patal Kanya Jamatia also kept her prayers and talked to the priest in the temple. Murti bai khe boni mondir bai khe 22 tarikh o chwng hahai ma phinai ha. Aboni bagwi joto Bharat borsho no khatwng laigwi o salno chwng 22 tarikh horo bo chwng hahai mum rwlai phinai do. Belai khe hambai, tini o sanjago chwng chini Sorbongni Santikali ashromo, chini oroni o chini pujari, chini uncle okra rok tongo, tei chini joto oro student tongo. Chwng jotono saimano sara Bharat borsho no 22 tarikh o Ram Mondir udbodon wngani thangwi tongo. Abono twigwi joto Bharat haktorni kune kune joto jagao, je jagao chwng, je chwng astha khaimani, chini sanskriti, culture, poito khai phaimani, a nok rogo kwthar khlaigwi saphai obhijan cholai tongo. Tei 22 tarikh o hwnkhe jotono chwng pal khlaigwi Diwali maninai. 22 tarikh ni horo. Hinkhe chwng tini oro Sorbong kamigo tini ni simi ni chwng o chati sokani no swrwngkha ba chengkha ba chengsajakha. Aboni bagwi oro joto student bai tei chini oroni trust ni committee ni chini ayong song borok bai khe joto bai khe chwng tini oroni go saphai obhijan bo khlainai tei chati bo soknai hwnwi chwng tini oro phailaimani. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno no kobogo. Ram Mondir kwtal khlaigwi Bharat borsho no kaisa itihas rwani thango. Tani wngkha khe o Bharat borsho wngkha Kristi sanskriti ni ha, poito khlaiwi phailaimani ha. Tei chwng jotono saimano chwrai phoro ba tak phano nokha philik philik wngkha wngkha khe twma ma ho chwng Ram, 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 Ram ma hogo. Ma ho bai namle niro? Nokha philik philik khe pherang korang naikhe ta ma ho? Ram, Ram, Ram ma hono. Wngkha khe chwng chini bwkhao chwng aboni hoite rokha mano, pherang kokmani hoite hwnwi chini poito khlai laio. Tar mane no oro nukjago chini culture, chini hukumu mukumu tei chini poito, o chini o astha chwngno phan rogo tei chwngno security rogo. Aboni bagwino chwng Ram bahai bo siya phano itihas kok tang, kok klai, kok buma bai chwng kusung kusung abono chwng manwi phaigo, khwnagwi phaigo. Tabok obono chwng baithango, tabok boni mondir wngwi Ramni kaya wngwi 22 tarikh ni simi chwng Ojodhya o joto sara Bharat borsho ya, sara prithibi se nuksinai. Aboni bagwi joto chini Bharat borsho ni joto borok no khatungjak, kaisa chini Bharat borsho ni kwtal khai itihas kaisa hahaino revive wngphimani, revive wngphimani jora phai tongo. Aboni bagwino chwng tini oro Santikali ashromo chini joto student rokni bisingtwi chwng tini o Ram Mondir ni udbodhono naharwi oro saphai obhijan bo wngnai tei chati bai khe borokno chwng o salno lamjoknani bagwi chwng joto bai khe oro nio thansa khe kuthum laikha. Aboni bagwi jotono kha kaham yapharo chini Ojodhya, chini itihas tei chini omo mukumu hukumu Bharatni identity, Bharatni sinimung. Aboni bagwi chwng o Tripura hasteo bo kwbangma chini omo twi hai khe identity chini hukumu mukumu belai khe kwthang tongo. Tini oroni o chwng nukgo kwbangmano chwng chini ayong ba chini kakani bisingtwi khwnanai oro twma twmano chwng chini hukumu mukumu ageni simi chwng lobwi phaimani, puji phaimani, je pujigwi chini khao ba sakno, nukhungno, hano, dophano santi tei rokha khe diyai phailaimani astha. Oborokno bo chwng boni khuktwi teibo khwnanai oro twma twma chini diyai laimani tong. Obo hai khe chini sara Bharat borshono Kristi sanskriti no kwthang khai tongma haino Tripura hao bo teibo Kristi sanskriti kwbang, oborokno bo chwng kwthang khlai tongna nangnai tei oboni bisingtwi se chini sinimung, chini hukumu mukumu, chini future. Aboni bagwi tini chwrairok bai baksa khlai chwng tini oro chati rwlaimani panda khlai laikha. Reported by Amit from Amarpur, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nations, keep watching Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। संकल्प है साहस, संकल्प ही सेना, संकल्प ही ज्योति, संकल्प सवेरा। প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীর দূরদর্শী নেতৃত্বে গত এক দশকে ত্রিপুরা অনেক কিছু অর্জন করেছে এবং নতুন সংকল্পের সমৃদ্ধির দিকে এগিয়ে যাচ্ছে। अब त्रिपुरा में विकास का डबल इंजन परिणाम दे रहा है। मुझे त्रिपुरा की जनता के सामर्थ्य पर पूरा भरोसा है। विकास की गति को हम और तेज करेंगे। এমনকি স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ কৃষক মহাজনদের কাছ থেকে ব্যয়বহুল সুদের হারে ভুগছিল। সংকল্প ছিল কৃষকদের অর্থনৈতিক মুক্তি। আজ কিষাণ সম্মান নিধি দ্বারা ত্রিপুরার 2 লক্ষেরও বেশি কৃষক আর কিষাণ ক্রেডিট কার্ডের মাধ্যমে 1.5 লাখ কৃষক ঋণের দুশ্চিন্তা থেকে মুক্তি পাচ্ছে। এক দশক আগে পর্যন্ত ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ দরিদ্র মানুষের নিজস্ব ব্যাংক অ্যাকাউন্ট বা বীমা ছিল না। সংকল্প ছিল আর্থিক অন্তর্ভুক্তি বাড়ানো। আজ ত্রিপুরায় প্রধানমন্ত্রী জনধন যোজনা 10 লক্ষেরও বেশি জনধন অ্যাকাউন্টধারীকে ব্যাংকিংয়ের সাথে সংযুক্ত করছে। আজ 3 লক্ষ 80 হাজারেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী জীবন জ্যোতি বীমা যোজনা থেকে, 10 লক্ষেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী সুরক্ষা বীমা যোজনা থেকে এবং 1 লক্ষ 90 হাজারেরও বেশি সুবিধাভোগী অটল পেনশন যোজনার মাধ্যমে স্বস্তির নিঃশ্বাস ফেলছে। একটা সময় ছিল যখন ত্রিপুরার লক্ষাধিক দরিদ্র মানুষ তাদের ঘরের জন্য আকুল ছিল। সংকল্প ছিল তাদের জন্য একটি বাড়ি নির্মাণের। আজ ত্রিপুরায় আবাসন যোজনার মাধ্যমে 3 লক্ষেরও বেশি পরিবার তাদের নতুন বাড়িতে গর্বিতভাবে বসবাস করছে। একটা সময় ছিল যখন রাজ্যের মহিলারা উনুনের ধোঁয়ায় জীবন উৎসর্গ করতেন। সংকল্প ছিল তাদের জীবন ধোঁয়া থেকে বাঁচানো। আজ উজ্জ্বলা যোজনা ত্রিপুরার 2.5 লক্ষেরও বেশি বাড়িকে উজ্জ্বল থেকে উজ্জ্বলতর করে তুলছে। ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি মা বোন, যারা প্রতিটি আর্থিক প্রয়োজনে অন্যের উপর নির্ভরশীল ছিল, আজ সংগঠনের মাধ্যমে সমৃদ্ধির পথ প্রশস্ত করছে। এক দশক আগে ত্রিপুরার দরিদ্ররা অপুষ্টি ও রোগের মুখে অসহায় ছিল। সংকল্প ছিল প্রত্যেকেরই সেরা স্বাস্থ্য সুবিধা পাওয়া। আজ ত্রিপুরার 13 লক্ষেরও বেশি অভাবী মানুষকে 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে বীমা দেওয়া হচ্ছে। 5 লক্ষেরও বেশি দরিদ্র মানুষের জন্য আয়ুষ্মান ভারত স্বাস্থ্য অ্যাকাউন্ট খোলা হচ্ছে। প্রায় 3 লাখেরও বেশি শিশু ও নারীকে পুষ্টি দিয়ে সুস্থ করে তোলা হচ্ছে। আজ ত্রিপুরার দরিদ্রদের বিনামূল্যে খাদ্যশস্য দেওয়া হচ্ছে। স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার বঞ্চিত শ্রেণীকে বিশুদ্ধ জল পেতে মাইলের পর মাইল হেঁটে যেতে হতো। সংকল্প ছিল ত্রিপুরার প্রতিটি ঘরে ঘরে স্বচ্ছ জল পৌঁছে দেওয়া। আজ ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি বাড়ি সরাসরি কল থেকে জল পাচ্ছে। আজ ত্রিপুরায় জমির মালিকদের তাদের সম্পত্তির মালিকানা দেওয়া হচ্ছে। প্রণাম যোজনা ও ন্যানো সার দিয়ে ক্ষেত শস্য শ্যামলা করা হচ্ছে। আজ এখানকার কারিগররা বিশ্বকর্মা যোজনার মাধ্যমে তাদের হাতের দক্ষতা বাড়াচ্ছে। ত্রিপুরায় আজ একলব্য মডেল আবাসিক স্কুলগুলি আদিবাসী শিশুদের ভবিষ্যতের জন্য একটি শক্তিশালী ভিত্তি স্থাপন করছে এবং সিকেল সেল নির্মূল অভিযান তাদের সুস্থ করে তুলছে। প্রতিটি নতুন সংকল্পের সাথে নতুন স্বপ্ন পূরণ হচ্ছে। ত্রিপুরায় জনগণের আশা আকাঙ্ক্ষায় অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের সংকল্পের যাত্রা অব্যাহত রয়েছে। और 2047 का जब तिरंगा झंडा फहरेगा, तो विश्व एक विकसित भारत का गुणगान करता होगा। विकसित भारत का सपना, मैं अब ना रुकने वाला हूँ। Welcome to the biggest shopping festival in your city, 9th International Universal Expo. প্রথম 8 বছর ব্যাপক সাড়া জাগানোর পর এবছর ইউনিভার্সাল অ্যাডভার্টাইজিং এর উদ্যোগে এবং অল ত্রিপুরা মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের সহযোগিতায় আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে এই এক্সপো চলবে 5ই জানুয়ারি থেকে 23rd জানুয়ারি 2024 পর্যন্ত, রোজ দুপুর 12টা থেকে রাত্রি 9টা অবধি, যেখানে আপনি পাবেন থাইল্যান্ড, আফগানিস্তান, টার্কি, বাংলাদেশ সহ ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যের নানা আকর্ষণীয় এবং আনকমন সামগ্রী। থাকছে বিশাল ফুড কোর্ট এবং প্রতিদিন জমজমাট কালচারাল ইভেন্টস। তাই 5ই জানুয়ারি থেকে 23শে জানুয়ারি পর্যন্ত আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে 9th international এক্সপোতে সকলের সাদর আমন্ত্রণ।